Osa mwtaini Ponchomi horo Koroilwng tei Teliamura hatio raid khlaiwi manjakha juda juda brand ni chuwak. Hatio aboni hati dor lakh kaisa hai wngano. Patimungo kwrwngjak khoroktham borokno arrest khlaikha Teliamura thanani police. Kwrak salo Teliamura thanao kaisa huijak koktwma sokpaimani. Koroilwng tei Teliamura hatio kwbangma marini juda juda brand ni chuwak phaljagwi tongmani koktwma. Paithago koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha police. A salo patimungo kwrwngjak khoroktham borokno arrest khlaikha Teliamura thanani police. Aborokni bisingo khoroksani mung Monish Saha hwnwi saimankha tei khoroknwini sinimung tabuk phano saimanyakho police. Actually, আমরা আজকে গোপন খবরের ভিত্তিতে আমরা বিভিন্ন জায়গাতে anti liquor red করি, করইলং এরিয়াতে এবং তেলিয়ামুড়া বাজার সংলগ্ন এলাকাতেও আমরা রেড করি। তো আমরা পর্যাপ্ত পরিমাণ দেশি মদ, বিদেশি মদ এবং বিয়ার আমরা বাজেয়াপ্ত করতে পেরেছি এবং পাশাপাশি ওই মদ যারা অবৈধভাবে বহন করছিল তাদের আমরা অ্যারেস্ট করি। মোট তিনজনকে আমরা গ্রেপ্তার করতে পেরেছি। স্যার, মদের আনুমানিক বাজার মূল্য কিরকম হবে সব মিলিয়ে? আমরা আজকে যে পরিমাণ মদ আমরা সিজ করেছি, তার আনুমানিক বাজার মূল্য হবে লক্ষাধিক টাকা। এবং আমাদের এই anti liquor red আগেও ছিল, এখনো চলবে, পুজোর মরশুমেও চলবে এবং ভবিষ্যতেও থাকবে। এবং পাশাপাশি আমরা আরেকটা বার্তা দিতে চাই, আমাদের যে শব্দ দূষণ, শব্দ দূষণের বিরুদ্ধে আমাদের অভিযান চলবে। পুজো মরশুমগুলিতে যে নির্দিষ্ট সময়সীমা আছে, ওই নির্দিষ্ট সময়সীমা পর্যন্ত আমরা এটা দেখব। নির্দিষ্ট সময়সীমার বাইরে যদি কেউ পর্যাপ্ত পরিমাণ সাউন্ডের ডেসিবেল মেনটেন না করে যদি শব্দ দূষণ করে, তাহলে আমরা তাদের বিরুদ্ধেও ব্যবস্থা গ্রহণ করব এবং পাশাপাশি মদ বিরোধী অভিযানও আমাদের চলতে থাকে। Swrang salo koktwmani bisingtwi Teliamura thanani OC sakha, chaya lama twi khe chuwak baniya khlaiwi tongnairokni sakao kwrak buj thumjaknai hwnwi, phainai salo bo omo hai saktarmung naharjaknai hwnwi sakha Teliamura thanani OC. Teliamurani simi Hironmoini kokthum, Chini Khorang. Jotono no khulumkha, ang Pinaki Debbarma. Hasteni joto lukurokno Durga Puja eba Osa mwtaini kha kaham tei hamjakma yapharo. Ama Osa phaimani bagwi tubui phaikha Swarna Kamal Jewellers nini slai teibo khachuk. Lukurokni bagwi tubui phaikha Sharad Orko Offers. O Sharad Orko Offers chengwi rijaknai 30 September ni simi 10th October jora. O jorao Tripura hasteni joto lukurokni bagwi sokat bo tongnai. Tai aboni logio chengwi tongo kotor khwlaiwi chain exhibition bo. Sokaro tongnai mega lucky draw, daily lucky draw, tai tongnai salbung paimani logio manai rangchakni puisa. Amo simi bayako, diamond ni kanmani tei rangchakni kanmani ni bainao offer tongnai, tei kwcham rangchakno swlai kwtal hallmark gwnang kanmani pai manai. Jotono lamsogo. Swarna Kamal Jewellers ni Agartala tei Udaipur ni showroom o. Hambai.